Ami khan la aji la video la topic tu ase gahori la farm, pig farm na. Etu bishi manu kure, ami khan Naga manu khan bi, aru kura bi kuribole mon ja khan bi bishi ase. Financial diktar karne para napare. Hoise koile bi etu la karne naja age te first moi viewers khan sob ke ekta request kuribole mon ase. Etu ki ase koise koile toh, moi etia age te jiman bi portal dikhabo online laga na, etu portal dikhai ase koi kena apuni khan tate any randomly jai kena apply nokuribi. Etu apply kuribole procedure thake. Apuni etu online submit kuribo na, tate bi apuni la project report toh thik thak hobo lage. Project report khan eku nathaki kena etu apply kuri kena apuni etu misa misi time nikhelabi na. Etu project report khan kina kina banabo lage, etu khan jankari lobole mon thakise koile toh, ki laga hoise koile bi, Facebook laga Messenger link video la description te ase. Apuni khan tate ahi kena ami ke visit kuribo pare. Moi para tak apuni khan ke koi dibo. Etu ki karne koi ase na, video khotom nohoa time te kunba toh apply kura shuru hoi jai. Last time online loan laga portal la anise na moi 3 din 4 din age te video, juntu Chand Samarth portal laga ase. Etu laga toh ekta toh comment section te bi aise, 1250 na kiman tai pay kurise koi kena online portal te loan toh pa nai. Etu comment section naha age te jua kali hi morning te Messenger te bi ekta aise, ena mangi ase o, 1500 poisa. Ena hoise koile hi loan approve kuribo, etu la type te koise koi. Etu para tai la contact number loise, phone te kotha kurise. Phone te kotha kuri kena ja toh, moi hudise tai ke kuntu portal para apply kurise. Aru eni bi Chand Samarth portal te toh takhan disclaimer de toh na. Etu disclaimer te ki likhi kena ase? Online portal te 1 taka bi nidibi, kun ke bi koi kena mention kuri kena likhi kena ase. To etu dikha nai neki? Etu bhabana para moi tai logote huta huti kurise. Juntu video ase etu khulibi, kuntu description te kina hona apuni kina link te jaise, etu khan sob huta huti kurise. Moi jun bishi deri 1 ghonta nishina kotha kurise phone te na. Ena hona tai ke WhatsApp te bi share kurise aru link tu etu te kurise na kura nai koi kena. To tai toh alag link te hi visit kurise. Te tai toh alag link te visit kurise. Juntu moi para video description te Chand Samarth laga portal la link provide kurina rakhise, di kena rakhise. Etu te nohoi kena alag website te hi tai toh jai jaise, fake website. Etu nimite apuni khan video la description te bhal para bisaribi na. Ami website link nohoise koile portal link koi kena rakhi toh. Tate etu hashtag nathakibo age te. Hoile bi takhan click kura toh etu alag te kura ase toh, alag te kuribo, video pai jai. Aru etu video la description khan te jai jai. Ena hona tate para link te jai jai takhan. Ena hona bishi enaka hoi jai, etu para bhal para hunibi. Kun kun hoile bi apply nokura age te. Aru bhal para moi la video description te sabi. Hodai te tate website link koi kena thakibo opor te. Nohoise koile portal link koi kena thakibo de. Nohoise koile kuntu website la link ase, etu la naam likhi kena rakhibo ami. Ena rakhi de. Etu video la description tu first para last tak sabi, tate bisaribi, tate pai jabo apuni khan ke. Aji bi jiman bi etu online website laga link ase, etu tu sob video description te rakhi di ase moi. Hoise koile bi sob para ki disclaimer khan puri lobi. Apuni khan misa misi alag website te jai kena ki ki kuri kena aru piche te ami ke morom para enaka hoise, etu hoise koi kena na, moi ke defame kuribole nibisaribi na morom para. Moi tu para tak kina hona bhal rasta entrepreneur khan nimite khuli dibo. Online process te hoise koile bi koi kena ani ase toh. To aji ami khan topic te jai jabo. Etu ami khan pig farm laga loan toh with subsidy or without subsidy. Bishi rasta ase etu apply kuribole. First method ase, apuni direct bank te tie up kuribo pare. Apuni kuntu branch ase, kotha kotha apuni Bank of Baroda nohoile SBI te bi ase kobi na, SBI te thake bishi bhag. Tate apuni kuntu branch ase, kuntu district la ase, apuni la account kuntu te ase, tate jabi. Tate jai na tahan ke kotha kuribo. Moi la project etu ase na, project la cost to iman jabo. Gahori kinibole iman, gahori dana kinibole iman, gahori ghor banabole iman. Project description dibo lage. Apuni project tu banai kena najaile bi, muk pra hoile bi apuni la project tu bhal pra tahan ke describe kuribo lage. Etu piche te apuni bhal para description tu dise koile tu bank manager khan bi apuni la project tu appreciate kuribo aro apuni ke bhal acknowledgement dibo takhan na. Ena hoina takhan thik ase, project report khan tayar kurina anibi, ena bi kobo. Etu piche te apuni project report khan tu tayar kuribo, etu piche te offline para bi pai jabo. Tate subsidy khan eku napabo apuni khan na. Etu subsidy la nohobo. Apuni khan kitia bank te direct tie up kuribo, tate eku subsidy napabo. Ena hoina online laga step ase, process ase. Etu tu apuni khan NLM, National Livestock Mission, tate bi apply kuribo pare. Nohoise koile bi NABARD, NABARD koi kena ekta thake. Etu NABARD, etu la meaning tu ki ase koise koile tu National Bank for Agriculture Rural Development koi kena ase. Etu la under te bi pabo. NLM, National Livestock Mission. Etu tu apuni khan online te kot para apply kuro, moi etu portal khan sob dikhabo. Hoile moi yate ekta brief ekta kuribole mon ase apuni khan ke. NLM hoise koile apuni khan etu Udyami Mitra, etu la portal para bi kuribo pare. Tate bi multiple loan apuni khan with scheme subsidy apply kuribo pare. Etu under MSME te ahibo. Aru MSME koam te moi ekta kotha kobo. Jodi kunba Dimapur osor te thaka khan, nohole Dimapur te thaka khan thakise koile, 6 Mile te Agri Expo, etu Bamboo Resource koi kena ase nohoi, tate jabi. Tate bithor te jaise koile apuni khan ke jai jai kena right side te MSME la office pabo. Tate security guard khan bi thake. Tate alag office nishina staff khan bishi ase koa. Response bi bhal ase. Ami bi jai kena ase. Tate staff khan bi komti ase. Ami khan Naga manu khan bi ase. Aru director ekta thakibo. Apuni khan etu director logote jai kena huta huti kuribi na. Etu director bi bishi bhal ase. Plain manu ase. Hoise koile bishi bhal cooperation de tai. Ami kotha kuri kena ahi kena ase. Tai logot bi log kuri kena bhal ase. Etu apuni khan ini bisas nai koise koile MSME la under laga scheme khan jai kena hudibo pare. Loan dibi koi kena jaise koile tu tate para tu loan pabole nohoi apuni khan ke. Aru ki jane kali morning tu kunba manu tu etu 6 Mile te na, tate etu MSME office para loan dibi kobole na, gahori palibole, nohole business ki ki karne loan dibi koi kena mangibole jabo pare. Etu para koa video tu bhal para nasai, skip kuri kuri nasai, majot majot te main main portion tu chari de, ena hoina ulta pulta hoi jai. To etu MSME office te to apuni khan ke loan dibo nohoi de. Tate jabi, tate jai kena huta huti kuribi. Scheme tu kina kina ase koi kena. Takhan kobo, sob online process ase kobo de. Offline nai, sob online process. Itya ami khan etu piggery loan koi na gahori palibole. Ami khan Naga manu khan bi bishi loi kena ase. Noloa nohoi. Bishi manu loi kena ase. Aru itya lobole mon hoa khan bi bishi ase. Age te koa nishina offline para direct bank bi apuni khan approach kuribo pare. Central government la scheme bi lobo pare. To itya ami kuntu kuntu portal para kina lobo, kina ki process ase tahan laga, etu khan moi sob dikhabo. Tate apuni khan subsidy bi pabo na. Hoise koile bi apuni khan online apply kurise koile bi duita process te thakibo de. Etu online sob, etu online monitor kuribo. Tate main focus kuribole toh takhan apuni la project. Apuni la project tu kinaka ase? Apuni gahori farm khulibole la toh. Tate project te ki ki include hobo? Apuni la etu square na mati kiman dangor ase, etu khan bi sob include kuribo lage de. Aji etu khan sob koi jaise koile toh video tu bishi lamba hobo. Etu para moi piche te step by step he anibo. Etu la project report khan bi kina tayar kuribo. To chalo website te jai kena kuntu kuntu ase moi etu dikhai dibo. Juntu etu, itya Udyami Mitra laga portal te ahi kena ase. Apuni khan bi first khula piche te ena hobo. Link to video description te provide kurina ase, koa nishina. Ena hoise koile olop niche ahise koile etu pabo. Enaka sob te disclaimer nohoile bi kiba kibi notification di kena thakibo. To ami khan yate cross mark te tick kuri kena etu check out kuri dibo. Itya portal interface tu etu ase, apuni khan etu check out kura piche te ena ahi jabo. Etu yate ami khan opor te apuni khan dikhibo pare ase na nai? Yate etu SIDBI koi kena ase etu. Etu SIDBI etu tu ki ase koise koile tu Small Industrial Development Bank of India. Etu tu khali ekta bank nohoi de, multiple bank tie up kuri kena MSME khan ke loan tu te provide kore through online. To etu tu apuni khan komti bi lobo pare, bishi bi lobo pare. Hoise koile sob apuni khan la project opor te depend hobo. To ami khan yate first step yate sabo. Apuni khan yate dikhibo pare ase. Etu yate ki likhi kena ase? Loan application in easy steps for business enterprises and MSMEs. Ena likhi kena ase. Apply now koi kena yate bi di kena ase. Etu te apply now te tap kurse koile apuni process kurina jabo further. Aro apuni yate bhal para sabo pare ase. Loan application in easy steps na. Etu ase. To apuni khan yate bi check out kuribo pare. Hoise koile bi moi piche te dikhabo. Etia ami khan niche te ahibo. Sabi etu lenders kiman ase? Kiman lenders ase? Kiman bank para di ase lenders ase? 462 lenders on board. Aro yate kiman dikhai ase? 1,61,933 branches connected. Total sanctioned poisa kun khan apply kurse etu already disperse hoi kena thaka khan. Ena hand holding agency mapped. Agency thake, manu khan ke modot kore, etu khan toh iman ase koi kena etu dikhai ase. Etu ami khan etu bujibo pare, apuni khan yate portal te ahi kena bhal para etu la sob apuni khan view kuribo pare, puribo pare. Ami khan niche te ahibo, niche te ahise koile yate sob para first te ase, ki ase? Yate ase Mudra Loans. Helps in facilitating micro credit up to 10 lakhs to small business owner koi kena ase. Apuni khan yate bi dikhibo pare ase, apply now. Etu te tap kurse koile further process hoi kena jabo. Next te ase asset restructuring module for MSME. Etu wala koi ase dei, sabi. Etu bi ase. Etu piche te aro ami khan niche te ahibo. Niche te ahise koile Stand Up India Loan. Etu toh 10 lakhs para loi kena upor 1 crore tak jabo. Etu la next te aro yate ase. Yate dikhibo pare ase Animal Husbandry Infrastructure Development Fund, AHIDF koi kena ase. Apuni khan yate bi apply now te tap kuri kena proceed kurina jabo pare. Puila toh etu NLM, National Livestock Mission koi kena thakise. Hoile bi etia yate etu AHIDF etu para replace hoi kena ase. Hoise koile bi etu NLM etu la scheme bi apply kuribo paribo na nai? Etia yate portal te toh nai. Apuni khan ke nidikhabo, moi dikhabo yate etia. Apuni khan toh dikhibole napabo yate nai. Hoise koile bi paribo, etu moi aro next, etu la next te dikhabole ase, kuntu portal ase, etu la link bi dibo moi. Etu la next te ase yate MSME, Micro, Small and Medium Entrepreneur. Etu la loan. Loans for setting up new enterprises or setting up. Nutun khulibole mon hua khan, apuni khan yate chance ase. Hoise koile bi bank te hi pungjibo toh last toh. Last step toh. Etu nutun khulibole mon hoise koile bi apuni khan permit, trade license, Udyam registration. Etu duita toh kuri kena rakhibo lage de. Aru dusra project report khan bi bishi tayar kurina yate upload kuribo lage. Next te ase yate PM SVANidhi loan. Street vendor laga ase etu. Yate bi apuni khan yate apply now te tap kuri kena proceed kuribo pare. To etu Udyamimitra portal toh etu government portal ase de. Etu MSME khan nimite specially koi kena etu portal toh create kuri kena rakhi ase. Etu online application. Etu nimite moi age te koa toh juntu MSME office ase Dimapur te. Apuni khan etu tate 6 Mile te jai kena visit kuri kena bhal para cooperation takhan logote loi kena huta huti kuri kena kuribo pare. Hoise koile bi takhan sida sidi kobo, sob online process ase, filling na, offline ekta bi nai. To etu online kuribo koise koile apuni khan project report khan bi sob tayar kuribo lage. Main focus project report te kuribo. Etu nimite, tia ami khan project report to thik nathakibo, ami khan loan to subsidy, ami khan la scheme, ami khan la application to approve nohoa hoi jabo. Etia ami khan niche te ahibo. Etu khan ase, apuni khan etu te visit kurina puribo pare. Etia opor te ahibo ami khan. Etia ami khan yate Animal Husbandry Infrastructure Development Fund. Etu te ami khan apply now te tap kuribo. Etu piche te same ena khuli kena ahibo de apuni khan ke. Yate cross mark te tap kuribo. Etu piche te ami khan yate niche te ahibo. Apuni khan ke yate dikhibo pare ase apply for loan na yate. Apply for loan etu. Animal Husbandry Infrastructure Development Fund etu ase. To apuni khan yate sob kuch sabo pare, puribo pare, sabi. Scheme background ki ase? Objective for scheme ki ase? Etu puribi dei, bhal para. Etu nupuri kena bishi manu andas ene apply kuribole jai. Activities eligible for avail benefit under sabi. Etu khan sob ase, etu khan puribi. Etu baste yate niche te aise, niche te aise koile toh process for availing benefits koi kena ase, apuni khan yate dikhibo pare ase yate. Process for availing benefits koi kena apuni khan yate dikhi ase na, process for availing benefits. Yate ki ki ase koise koile toh sabi yate online application na, online loan application. Next te ase etu application screening by ministry. Ministry tu kun hobo? MSME. MSME khan para etu takhan para analyze kuribo, bhal para check kuribo. Etu baste loan approval by lender. Etu ase, etu la niche te ase ami khan ke aru next te approval of interest subvention by ministry. Number 5 te ase disbursement of loan and release of IS amount. Niche te notice board etu khan puribo pare. Etia ami khan etu sob detail kobo koise koile na video tu bishi lamba. Etu para moi aji tu etu highlight ekta ani ase. Moi part by part banai kena etu sob portal la toh part by part banai kena anibo koi kena preparation kuri ase. Etu nimite bia napabi, rukhi thakibi dei. Kun bi taratari phat phat click kuri kena apply now te click nukuribi koi kena moi request kuri ase. Bujibo lage apuni khan first toh. Etu loan tu bi kinaka approve hobo, etu apuni la scheme tu apuni apply kura tu kinaka apply kurise koile apuni etu approve hobo, etu khan bi apuni khan bujibo lage. Etu nimite koi ase ami part by part anibo, etu rukhibi apuni khan, rukhibo naparile bi morom para rukhibi, etu sabi, etu baste he nijor apply kuribo mon hole kuribi na. Main tu project report preparation, etu khan bi moi sob dikhabole ase. Etia ami khan next wala portal te jabo. Etia second wala website tu etu ase, NLM, National Livestock Mission koi kena. To ami khan yate olop niche aise koile yate apuni khan dikhibo pare ase, apply here koi kena. Yate etu apply here koi kena yate dikhi ase. Etu te click kurise koile age te further process hoi kena jabo. Hoise koile ami khan etia etu nasabo, age olop niche te ahibo first to. Etu application process khan tu kina kina ase, etu takhan yate di kena ase dei. Etu ekbar sai lobo dei ami khan dei. Etu step number 1 te ki ase? Yate online application form fill up kuribo, submit kuribo. Submit kura piche te step 2 te ki ase? Process to yate ase screening of application by SIA. Etu SIA tu ki ase koise koile State Implementing Agency koi etu ke na, takhan para screening kuribo. Screening matlab ekbar verification kuribo, ki ki kuribo takhan na analyze kuribo. Etu analyze kura main tu takhan la focus thakibo, apuni la project report opor te focus thakibo dei. Yate step 3 te loan sanction by lenders koi kena apuni khan dikhi ase, etu te khushi napabi. Etu apuni khan la loan pass hoi kena apuni hat te poisa punchise nohoi dei. Etu bankers khan para bi apuni la application tu pick kuribo na. Screening tu SIA, State Implementing Agency khan para hoa piche te bankers khan para bi, SIDBI khan para bi apuni la application kuribo, ena hoina screening analyze kuribo. Etu piche te yate number 4 te ase, yate process step 4 te ase recommendation from SLEC. Etu SLEC tu ki ase koise koile tu State Level Executive Committee koi etu ke na, etu khan para bi recommendation dibo. Etu kun ke recommendation dibo koise koile yate step 5 te apuni khan dikhi ase. Yate approval of subsidy by DAHA dikhi ase na etu. Etu recommendation etu SLEC, State Level Executive Committee khan para apuni laga yate para apuni khan laga application tu etu te koi kena takhan para etu recommend kuribo. Tai tu thik ase, project report khan sob sai loise, apuni bi last final ekbar sabi koi kena etu khan para hi etu khan ke dibo. Etu dia piche te na etu khan approval of subsidy by DAHA. Etu tu ki ase koise koile Department of Animal Husbandry and Dairying koi kena ase. Etu piche te last step te ki hobo? Last step te yate para loi kena yate jabo na. Application tu yate para yate jabo. Etu ase disbursement and release of subsidy koi kena yate dikhi ase. Etu step 6 tu last hobo. Etu piche te step 6 tu last hoa piche te aru last step tu ki ase koise koile tu apuni khan aru etu para loi kena yate para sida ahi kena etu te punchibo. Etu te punchibo apuni khan etu wala step 3 te. Loan sanctioned by lenders koa tu. yate pungchibo, etu piche te tai khan pra etu SIDBI koa toh etu khan pra apuni la poisa toh apuni la branch te transfer kurile kuribo, nohoise koile apuni khan la branch pra hi olai kena dise koile dibo approval toh hoa piche te na, enaka ase. To ami khan etia olop niche te ahibo. Niche te ahise koile etu khan ase, apuni khan etu khan sob puribo pare na, etu khan video bi ase, photo bi ase, events khan bi ase, etu khan sob puribo pare. Etu wala portal pra kurise koile apuni khan la application toh state pra monitor kuribo, analyze kuribo. Hoilebi ketia apuni khan etu MSME Udyam Mitra etu la portal pra kuribo. Apuni khan MSME under te bi kuribo pare. Nohoise koile aro bi alag website bi bishi ase dei. CGTMSE koi kena bi ase. Etu ki ase koise koile CGTMSE toh Credit Guaranteed Trust for Micro, Small and Medium Enterprises. Ketia etu te apply kuribo, apuni laga eku collateral nai. Nai matlab apuni kotha kotha 1 crore loi ase koise koile toh tate apuni 5% or 10% na, enaka apuni laga etu collateral toh dikhabo, bacha toh sob government pra risk lobo apuni la etu security guarantee, etu guarantee toh na, etu guarantor koi, etu toh sob government pra lobo. To etia ami khan ekbar opor te jabo. Etia ami khan yate read more koi kena apuni khan dikhi ase yate na. Age te moi koa toh read more koi kena dikhi ase nohoi. Etu te ami khan ekbar click kuribo. Etia notun pop up khuli kena ahise, ami khan olop scroll up kuribo. Etia etu left side te apuni kuntu dikhi ase, scheme instruction koi kena likhi kena ase na. Apuni etu pura etu line toh sabi. Etia yate number 1 te scheme details koi kena ase. Apuni khan etu te bi click kurise koile pura khuli kena ahi jabo, tate puribo pare. Etu piche te next te ase yate operational guideline documents. Yate khali tap kuribi, click kuribi, sob khuli khuli kena automatic ahi jabo, apuni pura puribo paribo. Etu khan sob dikhai thakile video toh bishi lamba hobo, etu khan moi dikhabo napare. Etu step by step aha time te moi etu khan sob dikhabo next video te. To etu ase yate aro apuni khan dikhibo pare ase yate detailed guideline for submission, list of supplier for various inputs, application steps, step by step kina hobo lage, etu takhan sob di kena thakibo. Etu ase documents format. Etu format tu kina hobo, etu JPG te hobo na, na PNG te hobo na, na etu PDF file te hobo na, nohoise koile etu kiman MB la hobo, nohoile KB la hobo, etu khan sob detail di kena thakibo. Plus, ifale application steps koi kena likhi kena ase. To sabi yate number 1 te ase, etu online application form fill up kuribo. To takhan yate clearly di kena ase, yate sabi. Understand the process for availing loan. Etu loan tu kina hoina ami khan lobo paribo, etu ami khan yate sabo lage, bujibo lage. Etu piche te main step ekta ase, yate moi dikhai dibo apuni khan ke etia. Yate etu wala juntu apuni khan etu wala dikhi ase, etu wala te view or download application form. Apuni khan apply kuribole ase na, etu blue color te tap kurise koile apuni khan ke PDF file download hoi jabo apuni khan la phone te, computer, laptop. Etu tinta kuntu kuntu te hoilebi apuni khan la system te etu application form to download hoi jabo, apuni khan tate para lobo pare. Etu ase next te ase, aru yate ekta ase, etu apuni khan dikhibo pare ase niche wala te view download list na of required documents. Apuni ki documents ki ki lage etu apply kura time te, ki ki lage bole ase, etu sob apuni yate click kurile etu download hoi kena PDF te ahi jabo, apuni etu sabo. Etu khan janise koise koile etu apuni etu age para etu required documents ki ki ase, plus apuni laga etu bank statement khan, latest 6 months la bank statement etu khan bi mangibo, ID proof, address proof etu khan sob ase, including project report na, financial position etu khan sob thakibo. Etu khan sob apuni advance para preparation kuribo. Etu kura piche te hi apuni yate para apply kuribole toh shuru hobo. Jodi etu khan thik thak kuri rakha nai koise koile tu kina apply kuribo? Apuni etu apply kura majot te banabo naparibo tu na. Etu nimite etu khan sob thik thak kura piche te apuni apply kuribole la process to shuru hoi jabo pare. To takhan yate sob di kena ase. Age te koa nishina, step 2, screening of application by state implementing agency. Number 3 ase, loan sanctioned by lender. Moi apuni khan ki koise age te loan sanctioned by lender. Etu yate loan pabo nabhabibi de, koa tu ki nimite koa ase koise koile etia moi yate dikhai dibo niche te. Sabi. Number 6, disbursement and release of subsidy. Ketia yate sob thik thak final hoi jabo, yate para aro step number 3 te jai jabo dei. Juntu step number 3 thakise, tate wapas ghurabo. Etu kina ghurabo koise koile toh, after compliance of terms and condition mentioned in the sanction letter. Yate para hi etu sanction letter order pass hobo. Apuni laga scheme laga toh, apuni ke iman iman amount poisa di dibi koa toh, yate step 6 para hi pass hobo, yate finalize hobo. Etu piche te lender will disburse the loan amount to the beneficiaries. Apuni ke poisa tu dibo na. Fund the subsidy amount for the approved project through Small Industrial Development Bank of India, SIDBI, to the lending bank or financial institution. Apuni juntu bank para loi ase, tate SIDBI khan para poisa tu transfer kuri di, etu piche te apuni la branch te transfer kura piche te apuni ke pabo. Nohoise koile bi financial institution. Apuni kuntu wala financial institution choose kuri ase, etu apply kura time te, etu te SIDBI khan para poisa tu transfer kuri dibo. To koa nishina online bi iman tough nohoi. Process follow kurise koile pabole bi chances bishi thake. To etia ami khan aro ekbar opor te jabo. Etia aro bi ami khan ekbar home page te aise. Yate ami khan yate etu ekta moi dikhai dibo, yate apply here koi kena ase na. Etu apply here koa te ami khan click kuribo. Etu kina process start hoi jabo. Apply here te click kurise moi. Etia ami khan scroll up kuribo. Scroll up kurise koile enaka pai jabo. Etu kunba manu toh ase apply kuribole na. Etu piggery loan apply kuribole ase, rukhi ase. Etu khan laga apply kura time te moi etu how to apply koa laga toh etu sob ekta ekta moi part by part sob bhangai kena koa piche te last te how to apply koa laga toh moi etu laga toh anibo. To etia ami khan yate sabo pare ase. Yate ami khan etu select role etu dikhi ase. Apuni notun entrepreneur ase, to login as entrepreneur etu te tap kuribo, or apuni government office na, office la side para kuri ase, nohoile kunba agency, agency matlab CSC center khan nishina, ki ki etu private agency thake, etu khan ase, etu khan nimite ase. Nohoise koile toh apuni kiba kibi research kuribo mon ase koise koile niche wala ase. To ami khan toh entrepreneur ase, nijor self apply kuribole ase, etu nimite login as entrepreneur koa te tap kuribo. Etia etu wala aro bi page tab khuli kena ahi jabo ami khan la samne te. Etu piche te apuni khan yate dikhi ase, yate ekdom clearly dikhi ase applicant. Apuni toh apply kuri ase toh, to apuni applicant hobo. To apuni khan yate mobile number, apuni la juntu Aadhaar logote link ase, registered mobile number, etu fill kuribo. Etu piche te apuni khan ke yate etu check box te "I'm not a robot" koa toh, etu te tick out kuribo. Etu te tick out kura piche te yate last te niche te yate request for OTP koi kena ase. Etu te apuni khan tap kuribo de. Yate apuni khan dikhi ase, yate hi request for OTP koi kena yate apuni khan dikhibo pare ase. Etu te tap kuribo. Etu te tap kurise koile apuni khan la phone number te OTP ekta ahibo. Etu fill kuribo. Etu ase next page khulibo. Aro apuni khan ke yate main janibole laga toh, yad rakhibole laga toh, apuni khan ke ekta etu application ID pabo de. Etu login ID password pabo. Etu toh bhal para note kuri kena rakhibo lage, etu naharabo lage. Jodi etu haraise koile aro apuni duibar login kuribole ekdom dikdar jhamela hoi jabo. Juntu takhan para etu generate kurina user ID, password, login ID etu dibo, etu bhal para apuni khan maintain kuri kena safely rakhibo lage. To ami khan aji toh video yate khotom kuribo. Next te ami khan sob detail para step by step jabo koi kena aji yate video khotom kuribo. Sob manu bhal para thakibi dei cho.